hamu tondong nami marga Simanullang. Nang hela nami. Jibar donokku. Denggan do i do, tondong nami inna do. I do dok, nian do i tuan seni. Asa mengkel do hita. Mansai las roha nami apala di tingki on hela dohot boru. I ma, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ho sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i ma amanta pandita. Di ari na uli ari na denggan on, tarlumobi hami ma angka simatuam na tinggal dison. Hubereng hami tangkas marsilala murumuru, silala ma i Toba, dakdanak ndang adong na marutuhut, na tuatua sude marlas ni roha. Alai pangidoan nami di hela nami dohot boru nami. Hata ni Tuhanta na mandok songon hata ni amanta pandita i. Na pinadomu ni Debata ndang boi sirangon ni jolma. Peak hamu ma on di na mamungka parrumatanggaonmu. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, habang simuruk inna songgop tudu rame. Molo muruk hela borungkon, ingkon ho ma siboan dame. Molo muruk itongkon, helangku borungku ma siboan dame. Asa dapot na niluluanmu jumpa na jinalahanmu tu joloan ni ari on. Jadi songon ro do hami angka simatuam na di huta on. Mamboan ulos sitorop rambu, ulos na tipis, alai pangidoan nami tu Amanta Debata. Tung tipis pe on torop rambuna, hapal ma pasupasu ni ulos on, jala anggiat ma songon torop ni rambu ni ulos on, torop ni pinomparmu tu joloan ni ari on. Unang nila ni ulos on bereng hamu, sadia ma nila ulos on. Na mumra do on. Tangiang nami ma tu Amanta Debata, asa dapot di tingkina, dapot di arina, hatop hamu dililitan romuna, tubuan anak hamu tubuan boru, donganta sahat tu na saur matua. Ima tutu. Jadi amang parmusik nami, asa huhampehon hami jolo ulos holong tu boru nami on. Baen ma amang musikna. Anakhonki do hamoraon di ahu. Asa balintang do inna pagabe tumondalhon sitodoan. Arimu ma gabe, ala tangkas do hita na marhula-hula ianakhon masipaolo-oloan. Ima tutu. Asa pagoman na hujur di jolo ni tapian. Manang na tu dia helangku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan di angka parsaulian. Asa aek marjullak-jullak ma inna i, marjullak-jullak sian batu. Jullak-jullakna i tinahu tu tabu-tabu. Hata pasu-pasu na pinasahat nami hula-hulamuna, nang songon i angka dongan tubumuna, tarlumobi ma angka tulangmuna. Ampe ma di parsambubuanmuna, tuak ma di abaramuna, abing ma di abangamuna, ampu hamu ma i sahat martonga ni jabu. Amang parmusik nami, tinahu inna i, tio inna i tu panguatan, baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma, lumobi ma di hamu angka anak ni dainang. Suang songon i ma nang di anggi nami dohot di anakku ison. Da. Nunga sahat na sininta ni rohamu manjalo pasu-pasu parbogason sian Tuhanta marhite naposona i di bagasan sadari on. Las roha nami sude keluarga. Sai anggiat ma tong dipasu-pasu Tuhan hamu. Adong do hubege na mandok selamat berbahagia inna ke. Alai anggo ahu mandokkon selamat menderita. Alana mulai on gok ma angka masam ragam ni angka parsoalan hadapanmu tu jolo on. Ingot hamu ma, parsoalan i na gabe memacu maju tu joloan on di hamu da. Sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhan, tibu ma hamu dililiti andormu. Sude ma i sian hami angka boru, namboru dohot amangborumu saluhutna da. Jadi tung songon i pe angka kado manang na ulos sitorop rambu na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Songon na gale-gale sanangkin asa gurgur mudar on. Baen jo sitalasar i. I do, angka na birong. Angka donganku na birong. Ada uang, abang di saya. Itu. Ada uang, abang melayang. Itu aja. Ya. Hei. Jaga, jaga, jaga. Iya. Iyo, cari kamu bubur pengantin ini, bubur parbosa. Iya. Jaga. Iya. Awas, so iparku. Ido, cari kamu mau promosi ko. Iya. Ro ma sahalak, ro. Iya. Oke. Oke. Pariban dari Sidikalang. Ya. Oh, terus pengantin. Ah. Udah kalau jauh pengantin ini. Udah, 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 udah. Iya. Sekarang pokoknya udah nih. Ya. Saya sih barohana. Iya, iya. Horas, horas, horas. Oh. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma, dan tu bontean. Horas ma, horas ma. Horas ma. I do. Bona tulang Situmorang, dohot bona ni ari Situmorang, dohot angka hulahula na marhahamaranggi. Jadi, mauliate ma di Tuhan i. Mauliate ma di hita saluhutna na pungu dison. Suang songon i ma nang di hamu na dua, sipangoli dohot oroan. Ala nunga tubu di hamu na holong na marsihaholongan. Jala mardos ni roha hamuna na gabe mardongan saripe membentuk keluarga na imbaru. Jala laos di ari sadari on ma hamuna manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhan i marhite naposona. Asi ma roha ni Tuhan. Ingot hamuna ma barita na uli na pinasahat ni amang pandita nangkaningan waktu di gareja. Asa gabe marhite barita na uli lam manggoi haporseaonmuna tu Tuhan i. Ai Tuhan i do anggo na mangatur pardalanan dohot parguluton ni angka parngoluonmuna di na mandalani ariarimuna hamuna di ari marsogot. Jala laos di ari sadari on do hamuna pasahathon adat na gok tu raja ni hulahulamuna marga Simanullang. Marhite i ma hami angka tulangmuna, bona tulangmuna dohot angka saluhutna hulahula naposo, ro hami mangadopi ulaonmuna. Dison huboan hami do dison ulos sitorop rambu. Asa anggiat tung songon torop ni rambu on ma torop pinomparmuna tu angka ari na naeng ro. Horas ma hamu tu dolok, horas ma hamu nang tu toruan. Uju laho hamu tu dolok, dapot ma di hamuna angka dalan ni pansamotan. Uju laho hamu tu toruan, jumpa ma di hamuna angka mual na tio. Asal ma hamuna dos rohamuna, saluhutna marhite tangiangnami, tarlumobi marhite tangiang tulangmuna nang angka hulahulamuna, na dapotmuna do i asi roha ni Tuhan, dipasahat do i tu hamuna. So tung marsisaritaan hita di angka ulos, molo ulos on do simbol ni paradaton do, parhitean do on. Parhitean do on laho manjalo pasupasu pardongansaripeon tu Tuhan i. Parhitean do on laho mangido angka na sinangkapan ni rohamuna. So tung marsisaritaan, molo on do, molo nga ias jala las rohamuna manjalo i, na gabe dapot do di hamuna angka ragam ni pasupasu na laho pasahaton ni Tuhan i tu hamuna di angka ari marsogot. Jadi songon i ma hata sian hami, ba, ndang huboto bang, tambamu do bang? Tambamu? Jadi songon i ma hata sian hami, ba dohonon nami ma hata ni umpasa, las i ma pangidoan nami, tangiang nami tu Tuhan i, hata ni natuatua na mandokkon, asa tubu ma hariara di parholangan ni huta. Parbeaman ni dakdanak ma i, parlinggoman ni na matua. Tubu ma di hamu anak na marsangap dohot boru na martua, di balian so marmara, di huta pe so ra mahua. Asa binanga ni Situmorang ma i na binongkak ni Tarabunga. Horas ma hamuna hasuhuton paranak dohot hasuhuton parboru, jala sahat ma hamuna nang saur matua. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Ba nunga sahat dipatupa hamuna ulaonmuna sadari on, i ma ulaon paradaton. Saluhutna ma hita on sahat tu panggabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Alani i amang parmusik nami, asa hupasahat hami ulos nami on, baen ma tortor nami, sihuthon nami, marolopolop tondingki. di hamu tulang nami, ompung nami, ompung doli, ompung boru. Di naung ro hamu pasahathon parhitean angka pasupasu dohot angka tamiang, lumobi ma tu boru nami dohot hela nami. Di siala ni i ma angka tulang, tung mansai las roha nami. Tamiangkon hamu ma tu angka ari na mangihut. Tongtong muse boi tabalas dope rohamuna naeng patupaon nami. Podaonmuna di tu hami angka tulangku na burju. Ndang suda inna pudung yang so sangkot jadi balia. Ndang suda uhum, ro iba marsomba mandapothon raja i hulahula, molo pe tung pambahenan so sadia. Alani i ma angka tulang, naeng ro ma hami nian marsomba, las ma roha ni raja i. Amang na malo nami, naeng ro hami mandapothon raja i tulang nami. Baen damang musik na sian i. Iya. Iya. Molo pe tung songon i dalannami marsomba mandapothon hamuna, palias ma angka tulang na mangulahon holit hami. Alai sian marhite angka podamuna do na mandokkon i, bulung ni dakdak inna rangkarangkan, bulung ni palia inna sosotsot. Palias ma angka rajanami na mangulahon holit hami. Sibahenon ni tangannami do na so sadia. Alani ma angka tulang, molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami, tongtong ma tamiangkon hamu tu Amanta Debata. Tu angka ari na mangihut dope ulaon angka silas ni roha i, boi martambatamba las ni rohamuna na boi bahenonnami. Songon i ma hatanami, manghamauliatehon di sude angka pambahenan ni angka tulangnami, nantulangnami saluhutna. Mauliate ma tulangku. Adong hata ni na matua na mandokkon, sinutur dangkadangka, angka dabu ebeng-ebeng. Ro hamu saluhutna pomparan ni amangborungku, namborungku marsomba, huhut mardongan hepeng. Mansai las rohanami jala mariaia nang tondinami. Marhite i ma asi ma roha ni Tuhan marhite ulaonta sadari on. Sai tongtong ma hamuna didongani Tuhan. Horas hamuna di angka na mandalani sidalananmuna. Hipas hamuna di angka na mangula siulaonmuna. Lam ditambai Tuhan i ma tu hamuna angka ragam ni pasupasuna. Asa dohononku ma songon na mangujungi manimpuli hata ni hatangku. Asa pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia hamu saluhutna pomparan ni amangborungku, namborungku, nang saluhutna hamu na mardongan tubu, sai tong ma dapotan parsaulian. Tutu. Alani i amang parmusiknami, asa ujungi hami acaranami on. Asa ujungi hami, simpul hami acaranami on. Adong hata ni na matua na mandokkon, ai dibuat mual tio, binahen ma tu panuhatan. Bahen ma amang gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Dua, tolu. Horas, horas, horas. Ro do arisan pomparan ni ompunta Toga Sinaga na mandohoti pesta pamasumasuon ni borunta on, angkang da. Angkang, molo tung na songon dia pe na boi tarpatupa hita sian anggaran dasarta i, na manggohi boras pir tu borunta, las ma roham angkang da. Molo pe tung na so sadia, halashon ma. Ba tonggi ma inna tu sira baenonmu, jala tonggi tu gula, ansim ma i tu sira angkang da. Suang songon i ma nang tu hamu borunami dohot helanami. Ro do arisan pomparan ni ompunta Toga Sinaga di pesta pernikahanmuna on. Molo hami sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga na ro nuaeng dison, tung mansai las rohanami na manjalo pasupasu parbagason hamu sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga na mandok, baen hamu ma i maruret marparbue da di tongatonga ni keluargamuna. Asi roha ni Tuhan sahat pasupasuna i tu hamu, keluarga na berbahagia hamu tu joloan ni ari on. Di bagasan tingki on pe na pasahathon adat na gok hamu, ba anggiat ma tutu da gok ma di hamu pomparan, jala gok di hamu pansarian, jala ganjang ma umurmuna. Adong do tarbaen hami annon dison, manang na songon dia pe ulos na ganjang, ganjang ma umurmuna, jala ulos sitorop rambu, torop ma pomparanmuna. Asa songon pandohan ni na matua na mandokkon, boras ni arirang ma inna tinamboran di tonga ni onan. Dagingmu antong na so jadi sirang, tondimu ma antong tongtong marsigomgoman. Songon i ma songon hata simonangmonang sian arisan Toga Sinaga. Iya. Songon na manguduti, hami pe mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di punguanta di las ni roha apala di tingki on. Parjolo sahali dohononnami tu namborunami. Di tingki on ro hami namboru, i ma arisanta sian Sumbul. Nian hombar tu naung tatontuhon. Sonari do pasahatonnami na hombar tu anggaran dasarta i. Alai kebetulan di bona ni Tambaru i hita marrapot na rahi. Ndang adong dope dapot kesimpulan dohot kesepakatanta. Alani i pos rohanami. Tung pe annon di rapotta ipatupa hami annon angka na hombar tusi angka boras pir, ba las ma rohamuna namboru manjalohonsa. Songon i ma boaboanami tu namborunami. Suang songon i ma nang di hamuna na dua. Di tingki on manjalo pasupasu parbogason hamu apala di tingki on. huhut manggarar adat na gok tu hulahulamuna. Dison ro hami apala di tingki on mamboan ulos na tipis siganjang rambu. Unang nilai ni ulos on dibereng hamu. Pasupasuna ma di na manggarar adat hamu hulahula, gok ma di hamu pasupasu lehonon ni Tuhanta tu joloan on. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Santabi di punguanta. Jumolo ma tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Sai las ni holongna do na paida hita, boi hita tolhas dohot mangulahon adat di hita on mardongan las ni roha. I do tutu di hamu itonami Ompu Ardika. Dison jongjong hami sian arisan Toga Manullang, i ma na pasahathon songon anggaran dasar. Tung hurang singkop pe annon ito, anggaran dasarta i sahat tu itongku. Di parrapotanta ma tapasingkop tu ito da, i ma jo hata tu ito. Suang songon i ma di hamu pengantin. Dison ro do hami songon pasahathon ulos, i ma ulos palas ni roha sian arisan ni ito, i ma arisan Toga Manullang. Tung tipis pe annon ulos na boi tarpasahat ni arisan i tu hamuna, sai godang ma pasupasuna. I ma jo sahat sian hata sian hami arisan Toga Manullang. Mauliate. Molo tung adong dope. Jadi naeng pasahatonnami ma silas ni rohanami, silas ni roha ni punguan i, baen ma jo tangkas jo musikna. Iya, na ribur ne ba. Horas. Angka amangborunami dohot namborunami. Gabe tulangku. Di ari na uli, di ari na denggan on, dison hami saluhutna angka hulahulam. Didok natuatua, nunga disurut lote hajut ni ni on berenami on. Aha ma asa hudok songon i? Ai tu luat na asing ndang piga hami nuaeng, ala di bondul on. Ba hujou ma antong angka dongan tubungkon marga Simanullang on na gabe tulangmu gabe godang. Jadi alani i na hudok di sibere hasian, lumobi di hamu angka amangborungku saluhutna, molo hami nga tibu hami ditanda hamu kan. Molo bereng ma ne angka nantulangmu, ompungmu. Nunga dison be hami tipak, i ma hinauli jala i hinadenggan ala sisaulaulaon hami angka tulangmu na di luat on. Jadi alani i, dison hami nuaeng saluhutna hulahulamuna, laos huboan hami dison ulos na hapal, ulos sitodoan rambu. Molo hami mangido do hami tu Tuhanta i, anggiat marhite di ulaonta sadari on, hapal ma pasupasu ni Debata jaloonmuna marhitehite hami. Tu toropna ma pinompar di hamu saluhutna, lumobi ma nang di berenami an. I do di haroronami on. Jadi nuaeng pe di las ni rohanami mandapothon hamu pargellengonnami, manumpak ma Amanta Debata, ditambai ma di hamu saluhutna hahipason dohot ganjang ni umur, tu malona ma i tu bisukna angka andor na hupupus hami i. Jadi di ho bere, dison hami nuaeng tulangmu saluhutna dohot ompungmon. Anggo di ari sadari on berengku ma ho. Dah. Anggo tuturta i marsibotoan do hita disi. Memang molo di tarombonta Simanullang, hamu do siangkangan sian hami. Alai di ari sadari on, molo hudok pe bere tu ho, unang hansit roham. Da bere ra, ala ni adat on do na mandokkon. Jadi nuaeng pe, nunga dison be hami saluhutna tulangmu, ompungmu, pasahathon ulos sitorop rambu on, ulos na hapal on. Anggiat tu angka ari na mangihut on, tumibu ma hamu dililiti andormuna marhitehite tangiangnami. Antong i ma ingot. Nangkin jamita i, molo ndang sala au ra, 1 Korintus bindu 7 i ayat 3 i, i ma ojahan di hamu. Sotung. Nunga dipandok be nangkin hubege, molo adong hamu siboan na muruk, adong ma hamu siboan dame. Jadi marhite on di haroronami on, pasahathon ulos na ganjang, ulos rambu on, tangiangnami tu Debata, hapal ma pinasu ni on di hamuna saluhutna. Antong songon nidok ni natuatua ma dohononnami, panimpuli ni pandohannami di hamuna dua berengku nuaeng dison. Lumobi ma di hamu dongan tubungku. Asa didok natuatua, tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Di hamuna natuatua ni berenami on, sude ma hamu siganjang umur, jala tung toho sitorop pinompar. Emma tutu. Asa habang ma siboru tasik humaliang haliang, hubereng hami hurang mokmok, holai ma jo hudok. Dao ma sahit sian ho, mokmok ma angka na marniang. Emma tutu. Asa bintang riris ombun sorop di dolokna ma Purbatua. Di hamuna dua, tubu ma anak di hamu riris, boru torop, tung tangkas donganta ma i sarimatua. Nuaeng pe pasahatonnami ma ulos sitorop rambu on, ulos na hapal on. Mamasumasu Amanta Debata, hami mangaliat lam pasahathon, asa liat panggabean, liat parhorasan di hamu berenami, hami na dua tu angka ari na mangihut. Mauliate. Nuaeng amang pandenami, hupangke hami parbinotoanmuna i, baen di hami gondang liat, asa hupasahat hami ulos panggabean i tu berenami dison. Mauliate. Iya. Nga tung martamba-tamba angka las ni rohanami angka tulangku dohot nantulangnami saluhutna. Sai anggiat ma tutu mancakup partondion ni pinupus ni tondi. Ima tutu angka amangboru. Sahat tamiangta i angka tulangku na burju. Asa anggiat tutu tubuan laklak tubuan singkoru, tubuan anak pinupus ni tondimuna on, tubuan boru donganta sahat tu saur matua. Di sela ni ma angka tulangnami dohot nantulangnami saluhutna. Martamba-tamba angka las ni roha. Alani ma podamuna do i tu hami pinupus ni tondimuna on. Ndang suda uhum i na so sangkot jadi balia. Ndang suda uhum ro iba marsomba mandapothon raja ni angka tutur ni hulahula niba. Molo pe holan tangan marsomba. Alani ma angka tulang, naeng ro ma nian hami marsomba mandapothon hamuna. Mangarade ma raja i. Mauliate angka amangboru. Amang na malo nami. Naeng ro ma hami nian mandapothon raja ni hulahulanami on, tulangnami. Baen damang ma jo musikna. Ala hami sian tano halak Toba, alai ro hami sian Dairi. Gondangna baen damang ma jo nian arang-arang Dairi. Tangkas baen amang. Rahasia. Olo. Iya. Olo, olo, olo. Iya. Bahisa hita, bahisa. Olo. Songon i ma tulang na basa, na tulang na lagu. Podamuna do tu hami, habang inna sitabi-tabi las mangihut ma ambaruba. Las ma roha ni angka raja i saluhutna, molo dung pe songon i na boi tarpatupa hami. Mauliate godang ma hupasahat hami. Mauliate ma di hamu angka amangboru nami dohot namboru nami saluhutna. Tanda do tong i pomparan ni na bisuk, ndang lupa ho di tona, sai tong diingot ho angka poda ni angka amangboru naung jumolo i. Tongtong dipasangap hamu hami, hami angka hulahulam, laos marbungabunga dohot tangan nami dibaen hamu di ari na uli, di ari na denggan on. Hami pe tong hulahulam martangiang ma tu Debata tu angka ari na mangihut. Anggiat ma dipasupasu Debata na niula ni tanganmuna, sinur pahananmuna di huta, gabe na niulamuna di balian, tu horasna ma hamu saluhutna pamoruon nami, marhite tangiang nami. Ai suda ala ni tingki on, naeng do nian ebangkonon nami galang na pinasahatmuna on tu hami. Alai mamereng di tingki ma hita angka amangboru. Molo pe so huebangkon hami, naung huebangkon hami ma angka amangboru da, las ma rohanta disi. Antong amang pande nami na malo. Ala nunga marsipajagaran be hami dohot angka hata na uli, hata na denggan tu pamoruon nami on. Didok angka na tuatua, tinahu aek tio, binaen tu panguhatan. Baen di hami gondang sitiotio, laos padomu ma tu hami angka na i amang. Songon i ma, mauliate ma. Dapotan ma. Tauduti ma angka amangboru.